Iya. Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita au ngena cherita ke endang udah disediaka aku ditu. Nyadi ditu kira bisi dua iti kini cherita ditu. Nyadi taja penda mayuh aku arap kita chukup teperindang ngena cherita ke dikenataika aku lalu arap kita enda mindah mega duduk ba ruai aku dia lalu tau mega bai bai ke bala enti bala ke bisi iya ke rindu ke pengingat tuai rindu ke cherita baka ke kenataika aku tu ngambi ke mayuh agi kitai ke duduk dia au nyamai agi aku becherita laban aku tiap hari ku berati ke view iya deh nyadi peda aku bisi ka kurang-kurang ga. Biu iya diatu nyadi engka bala empai bisi maya empai bisi peluang ninga ke nya kini kebuah bisi kurang tang taja pia aku tetap datai becherita kita ngambi ke bisi dinga kita dinga aku mega. Yah. Nyadi nyau pulai ngagai cherita ke ka dikenatai ka aku ngagai kita ke lemai tu peninga. Aku ka nampung ke kita. Cherita Bujang Ilang Lengain Ulup Batu Lichin ba Tusun Kesemilan. Nyunak berasai depupuk ke belama taja pa sekali dalam sehari tang cherita tu nyau udah niki seniki hari iya nyau udah seminggu lebih nyau datai ba Tusun Kesemilan. Nyadi tusun kelapan cherita tu leka ka aku naka Bujang Ilang Lengain Ulup Batu Lichin tu agi berunding berunding ka jaku Mayang Sari ke minta tulung. Tang utai ke nyelai dinga iya Mayang Sari tu minta tulung tang minta bunuh. Nya utai ke nyelai. Selalu iya enti orang minta tulung enti utai ditanchang nya muka tanchang. Tu enda mayang sehari tu minta bunuh minta pantap iya. Nya kenu ko cherita. Nyadi inyu kepuas iya ke berunding heh pia deh ko bujang ila lengain. Depantap aku nadai guna ga tu indu kapa enda idup dia. Pia deka bujang ila lengain kenu ko cherita nya laban iya enggai ga mantap meda nya indu nadai guna nyu bedengah orang indu pia deka bujang ila lengain tu iya lalu ngira ka awak ka ja kapa enda dia. Pia deka. Bujang ila lengain. Nyadi iya kenu ko lalu ngetu. Ngetu kediri ba pengetu iya dia. Belak meh nya. Laban ke udah ke bejalai sehari-hari iya latai dia ninga utai ke nyelai tadi. Ngetu meh Bujang ila lengain ulup batu licin tu. Nyo nama deh enda lama iya udah ngetu dia dinga atas bana baru ga mayang sehari. Perinsa meh aku tu dik dik. Bisi mensia mansa tu ukai mensia ke berani ukai orang ke nyaing muting geraji ukai orang ke tajam nyemilu tisi. Ni meh maya raja berani bisi datai mansa menua tu. Pia deh ko. Mayang sehari nya tadi. Nyadi kenu ko cherita puas iya ninga siko nya sebana. Enti ukai raja berani nya sigi enda jadi enggau aku sigi enda ulih ngempu aku. Pia deka mayang sehari orang ke datai kitu nya. Nyau mensia ke sengapa ga. Sayau meh iya nya berani datai kitu aja menua tu. Menua ke. Jarang ditengah mensia. Tang orang ke datai kitu enti nitih ke iya, ukai orang sengapa endang sigi orang ke berani. Tang nya ga utai ke nyadi dipeda kitai. Pia deh ko Mayang Sari. Nyadi nadai mede nya ila. Ranyul baka nya. Pia deh ko Mayang Sari. Enti deh nya enda berani. Dudi hari pekira lusa deh betemu ngutai baka nya mede kayang-kayang bisi hari deh kedengah orang. Laban taja pen pendiau rangkal dek kering dek peda, dek empai chukup mutus ati, empai chukup berani. Pia dek ko Mayang sehari enta dek muchau-muchau ngagai iya. Tak enda liya. Bujang ila lengain tu tadi. Tak ngemedis ati jako dek. Pendiau dek ke nyau enda dapat baka nya. Enda ibuh dek bunuh aku mati meh dek nyedia. Enda meh dek nyau ulih angkat. Pia deh ko Bujang ila lengain. Nya aku tu minta tulung dek. Pia deh ko Mayang Sari. Tang dek ke enda tetulung ke aku, andal mati aku meda dek ke datai ke menua kitu. Kumbai aku raja berani. Kumbai aku orang kelempang ati. Pia deh ko Mayang Sari. Tang dek nya nyu baka mensia sengapa nya. Neh nyadi nyu pedih ati. Bujang ilang lengain ulup batu licin ninga peransang mayang sari tadi. Dia meh kenu ko cherita legi den sepe tak meransang aku kumbai deh orang sengapa aku tu. Semadi aku tu kasih ke dek. Ati enda kasih ke dek pepat aku deh nya. Tang jaku deh nya udah ngemedih ati aku. Pia deh ko Bujang ilang lengain te nyakap mayang sari nya. Ki de sepe nya. Pia deh ko Bujang ilang lengain nya. Pantap aku tu Bujang ilang lengain. Enti de udah mantap aku nya baru de tau jadi enggau aku tau ngempu aku. Pia deh ko. Amat nyelai jako. Indu nya minta bunuh. Nyadi kenu ko cherita nyungai agi Bujang ila lengain nya dechakap iya. Dia meh lalu nyintak duko peda mata duko iya. Kenu ko cherita benung nyintak duko telabuh bedaun deh depuput keribut teketik ke enggau duko. Amat pecah empat patah empat putus empat daun nya. Empa penyampat jari Bujang ila lengain tadi tetak daun kelabuh nya. Noh. Ki dik empai nemu aku pia deh ko Bujang ila lengain dangkap ke jari tadi tenemak ke ngagai Mayang Sari. Kenu ko cherita peda tak putus dua. Serangan ke malut mayang sari nya tadi nya udah nya putus peda tak nadai pansut darah ari nya tedambi iya meserang iya ke udah putus dua te tetabak ke ngagai api kiya. Kenu ko laban ari nya agi siang nya tetabak ke ngagai api peda meh asap kenu ko cherita ooh nyu petang dunya laban asap. Iya ke pansut ari utai ke ditabak ke nya tadi. Dinga enda lama udah nya tang meletup. Haa. Utai ke ditabak te tak nyarih munyi iya meletup. Kenu ko cherita dia meh Bujang Ilang Lengain Ulup Batu Licin tadi enda nyaur nya. Mata iya beratika di utai ke meletup nya nama meh utai tu. Pia deh ko Bujang ila lengain. Nyadi kenu ko cherita tak enda lama udah nya peda iya api nyu padam. Padam api iya nya tadi nya baru iya meda utai ke pansut ari api iya nya. Tak naka pemanah Gamal orang inu pansut ari api nya nya. Kenu ko nya nyadi orang nya te lalu bejako neh wai terima kasih ngagai dek udah nulung mansut ka aku ari kungkung orang. Enti nadai dek mansut ka aku Ranyu dia sama lama meh aku. Nyadi aku tu nadai utai bukai kena ngupah dek. Pia deh ko Mayang Sari nya. Aku semina ulih ngamat ke jaku aku aja. Tang enda nemu dik ka enggau enggai wai. Pia deka mayang sehari nya. Laban aku empu udah bejanji, sapa orang laki ke berani ati iya ke bisi batu lempang ati. Iya ke berani mantap aku. Nya meh jadi enggau aku. Pia deka mayang sehari nya bejaku enggau orang nya tadi. Iya enda nemu nama orang nya. Nyadi kenu ku cherita. Bujang ngilang lengain ulup batu licin. Lama enda bejaku. Laban nyuka nesal dia badi anti aku tak enda mantap nya tadi. Nyu enda nyelamat ke nyawa orang. Tu aku udah mantap nya. Amat munyi ku iya. Aku udah nyelamatka siku nyawa. Pia deka runding Bujang Ilang Lengain. Heh, lapa dek tanda nyaut jaku aku tu ai. Pia deka Mayang Sari bekeni ko runding dek nama dek sanggup dek jadi enggau aku tau enti dek enggai nadai ngawa terima kasih aja ga dek udah ngelepaska aku ari kungkung utai. Nyadi awak ka aku ngidup kediri ba kampung tu pia deh ko mayang sehari ne tadi. Nyadi berunding bujang ilang lengain ulup batu licin. Ti delak ka aku ditu kada mih tu tau idup diau da kampung. Nemu enda nya makai utai sebelah kampung tunjuk nyau lunjik naka pemurak. Nyau baka upa pemanah. Baka ni ku nya ngelak nya ngiga makai pia deh ko runding bujang ila lengain. Au mayang sehari nya ga udah janji deh. Nadai meh aku ka ngelaban janji deh nya. Ila indu men ngiga ke bini aku. Jadi. Nya meh nitih utai ke janji dek nya. Asal dek tan enggau aku bejalai sebelah kampung tu. Pia deh ko Bujang ila lengain bejaku enggau Mayang Sari. Ih wai sebedau tu endang sigi da kampung meh kami diau. Nadai kami tu diau da bukai deh. Pia deh ko Mayang sehari, aku ke peda deh burak beketu. Laban nya meh ke dibalut orang enggau karung nya nadai kena mata panas, nadai pansut. Tu nyuka lunggung da aku. Nasib meh deh tu bisi datai kitu lalu berani mansut ka aku ari karung nya. Pia deh ko Mayang sehari. Nyadi ngambi ke nyamai agi tuah begulai. Enti tua udah bela nemu pangan diri, pia deh ko Mayang Sari. Baka dek udah nemu nama aku, aku ke bedau nemu nama dek. Sapa nama dek duai, iya ke bangat berani amat ngenatai kediri ngagai menua tu nyauh-nyauh nya ari puak mensia. Pia deh ko Mayang Sari. Eee nyadi kenu ko. Apai indai aku suba. Aku tu meh ulup batu licin bujang ilang lengain. Pia deh ko ulup batu licin tadi madah ke mayang sehari. Au pia kala aku ninga nama nya ukai orang sengapa nya ukai mensia ke baru hari tu. Nama ditu orang ari menua ni ne. Pia deka Mayang Sari, aku tu orang ari langit datai ke menua kitu. Tu kedua kali aku udah nurun kitu. Tu nyu betemu adi. Pia deka Bujang ila lengain ulup batu licin tu tadi. Bejaku enggau Mayang Sari neh. Dek deh, sapa ngemai dek kitu deh, ngasuh dek tau datai ditu. Pia deh ko Bujang ila lengain ga nanya iya. Bekeni ko dek nya tau tak dikurung orang dalam karung baka nya. Sapa ke ngereja ke dek baka nya deh. Pia deh ko Bujang ila lengain. Eii panjai cherita tu Bujang ila lengain. Nyadi tu sigi menua kami pia deh ko. Bujang ila lengain. Nyadi kami endur apai aku diau ditu. Nyadi datai meh Raja Sawa suba. Iya ke ka nangkap aku lalu dibalut enggau karung. Belaban enggau apai aku Raja Sawa nya. Kebendar iya ka ngambi aku ke bini, pia ku iya. Tang udah ke belaban enggau apai aku mati iya. Nyadi sekarung ku tu nadai tebuka, nadai orang ulih muka iya. Nya kebuah aku tu tak dikarung selama-lama iya. Lama aku tu udah ditu. Pia deh ko Mayang Sari bejako enggau Bujang Ilal ngain. Nyadi kepuas iya apai aku nya tadi. Bisi dipadah ke sawa nya dalam mimpi asuh iya mantap aku tu. Tang apai aku enda kempang enggai munuh aku nyadi iya lalu munuh diri. Nya pemati apai aku. Nyadi mati apai aku nya tadi nadai pengarap meh aku tu ngulih diri ulih idup. Tang semina ngira diri mati enggau karung begitu selama lama ditu. Pia deh ko mayang sehari. Tang nasib dek bisi datai kitu. Enti ukai orang ke berani orang ke lempang ati enda meh ulih mansut ka aku laban orang bukai enda ulih ngereja utai tu enti ukai orang berani. Pedih andal ga. Pengawa ke dipadah ku Dato. Ka munuh aku dulu baru aku tu ulih pansut. Pia deh ko Mayang Sari. Oh, anang ngingat ku utai nya agi. Dik udah pansut ka aku. Nyadi sapa apai deh nya suba deh. Mayang Sari. Pia ga ko Bujang Ilang Lengain Ulup Batu Licin. Nanya Mayang Sari nya baru. Kenu ko cherita ka lema-lemau Mayang Sari nya madah takut ke Bujang ila lengain takut. Tang iya enggai enda madah meh. Madah utai ke amat. Ee apai aku nya orang ke nyaga kampung tu nyaga menua tu. Nyadi maya apai aku ke agi idup nadai siku. Orang ke berani ngachau utai ba kampung tu laban apai aku nya ke ngempu dunya tu. Kami duai aja makai utai ke bisi ditu. Pia deh ko Mayang Sari, iya sapa apai deh nya deh. Ooh apai aku nya meh Antu Raya Buau Nyada. Nadai orang enda nemu enti disebut ke nya. Ga orang nadai berani kitu sampai jelu enda berani makai buah ditu. Pia deh ko Mayang Sari bejako enggau Bujang ila lengain. Apu. Pia iya. Au anak antu mede tu enti pia. Pia deh ko Bujang ila lengain. Eeh. Iya ke disebut kita nya anak antu tang aku tu ukai antu. Aku tu baka dik nya meh. Pia deh ko Mayang Sari. Anang mayuh macham wai. Anang mayuh kelikuh enti deh amat ka jadi enggau aku. Aku enda sigi tetap nitih ke dek. Pia deh ko Mayang Sari. Manah meh nya enti deh baka nya. Anang aja deh nipu mudi aku udah dek dek tulung aku nyuka munuh nyuka makai aku. Pia ga ko Ujang ila lengain bejaku enggau Mayang Sari kenu ku cherita. Nya nama deh enda wai nadai mimpi ka nipu ka mudi kita. Pia deh ko Mayang Sari nyadi seduai iya bemalam dia kenu ku cherita. Api seduai enti udah padam nyu didup baru. Ai ke nadai kena ngintu utai dia. Nyadi maya seduai ke makai kenu ku cherita bela makai dia. Macham utai duji ke Bujang ila lengain nya ngagai Mayang Sari takut ke nya agi antu. Nya semua utai ke diberi iya utai ke nyelai magang ne tang siko nya ngerara belama enti utai nya diberi iya lain. Nyadi nemu Bujang ila lengain ulup batu licin tu. Mayang sehari nya ukai antu baka udah nyadi mensia baka kitai tu. Uhh nya nama deh seduai malam dia kenu ko nya tak bemalam seduai semalam malam dia tak tinduk jenak bujang ila ngain tu tak enda ukai tinduk jenak enda tinduk jenak iya tinduk telentang tang duku iya endang sigi dipangai ke atas dada iya belama. Kenu ko cherita. Nyadi mayang sehari nya tadi jenak tinduk. Tak bisi nyu meresu kuruh mayang sehari dia. Ba penyenak iya tinduk. Tang udah iya ke dani kenyap kenu ko cherita dia meh meda bujang ila lengain duko tak enda nyau ari dada iya. Nya nyadi apu bujang ila lengain pia deh ko mayang sehari iga ga dek tinduk duko engkah ba dada ga. Nama utai dek kenangi ke dek utai dek kenakut ke dek kampung ditu nadai agi utai ka ngachau utai ka ngigau ditu. Pia deh ko mayang sehari. Nyadi kenu ko cherita ih sigi baka penindu aku tu enda nyamai enti duko enda dengkah ke ba dada enggai ke aku reman pia deh ko Bujang Ila Lengain. Beketu meh aku tinduk enda duko nya ke pangal aku kah ku ba dada aku enggai kitai reman alah semengat ti kitai reman nadai besi kena Ketinggang kitai tinduk. Pia deh ko Bujang Ilang Lengain. Kenu ko cherita seduai berandau semalam-malam nya udah nya Bujang Ilang Lengain tenda masuk tinduk. Nyadi mayang sehari enti udah bulih tinduk. Nyadi nya maya ke dani kenyap. Kenu ko nya nyadi nyu bajak ke seduai nya berandau sampai pagi Bujang Ilang Lengain nyu lekap-lekap balat enda lekap-lekap deh nguap tang hari udah tawas. Nyadi kenu ko seduai perlu hari siti berengkah ninggal ke endur nya. Bejalai enda temu kini ke tunga. Hari siti baka nya, hari siti baka nya tang nadai ga bujang ila ngain meda ulah mayang sehari nya bisi malik jai. Kenu ko tak manah baka nya belama ulah. Nyadi meda baka nya nadai pengirau agi. Bujang ila ngain tu. Ha? Utai ke ngasuh iya irau diatu, ukai irau ke ditipu mayang sehari. Laban lama udah begulai enggau siku nya ba kampung, nadai nunjuk kediri jai tauka nyadi antu mayang sehari nya. Tang meh depeda iya, tubuh, betih, mua siku nya, iya ke dempa nyamuk. Udah seduai ninggal ke dunya nya suba. Balat empa nyamuk. Nyau kasih iya. Apu. Sayau amat. Mua ke ngemanah ngedi nya. Kuyuk nyau pelu-pelu. Nyau dempa nyamuk. Pia deh ko Bujang ila lengain. Nyadi enti beketu. Badu tua bejalai. Mulai kediri ngagai menua aku. Pia ko Bujang ila lengain. Nai pemai dek aku tu. Bujang ila lengain. Ulup batu licin. Kini ke bai dek, ke sebayan bai dek nitih. Ke pangau bai dek nitih, kala bai bai dek nitih meh aku. Dek ke udah nulung aku, udah ngidupka aku. Pia dek ko indu nya. Eh, tak pulai ngagai menua aku aja meh tua. Pia dek ko Bujang ila lengain. Nyau sinu aku meda dek ke empa nyamuk. Ha? Nyadi nama deh seduai alu mupuk mulai kediri ngagai menua Bujang Ilang Lengain Ulup Batu Licin. Nyadi nyau ke puas seduai ke bejalai kenu ko nyau udah berapa malam seduai bejalai dia nyau semak enggau menua Bujang Ilang Lengain. Ha? Bendar endar Bujang Ilang Lengain tu bejalai tadi. Ni enda jalai sida tu ngagai langit neh. Nyadi kenu ko cherita nyau lama kelama seduai ke bejalai dia meh seduai tu tadi tenda berasai datai ba menua sida Bujang Ilang Lengain. Nyadi datai din kenu ko orang gaga amat nyambut penatai seduai nya uhh laban dulu suba Bujang Ilang Lengain tu belelang iya endang sigi ngiga menua nyamuk ke betanduk udah dengah iya udah dibunuh iya. Nyadi sekali tu enda temu tunga pejalai iya pulai lalu ngemai bini ngemai indu. Nya kebuah orang dia ke bangat gaga meda iya. Nya nyadi umbas meh belelang udah tu Bujang Ila Lengain ngambi ke bisi ngetan ke menua kitai tu. Enda lah ga tinggal ke belama. Kitai enda nemu menua enda sigi semampai selalu charut. Takut ke orang bukai ke bisi datai kitu nyuka ngalah menua kitai. Nadai kitai tu nemu. Enti orang ke deka orang ke kering nadai ditu. Nyamai orang ngelingkup kitai pia deh ku sida iya. Ah enda anang irau agi kita. Tu aku udah datai. Udah bisi mai pemai. Badu aku tu regap-regap rigau-rigau sebelah kampung. Udah bisi orang nyaga ba bilik aku tu. Pia deh ko Bujang Ilang Lengain. Nyadi kenu ko cherita Bujang Ilang Lengain tu udah pulai ngagai menua iya kiya. Nyadi jam kitai umbas naka tu au nyau 25 minit. Nyadi aku arap kita teperinang taja petu ukai jerita tuai tu meh kumbai orang ensera nyadi lebuh sekali sekali meh aku sekali sekala meh ku kitai ngenatai ke ensera ngagai kita nyelepak ke ba jerita tuai tu nyadi bisi maya ke datai baru aku ngenatai ke pengingat tuai ngagai kita ga nyadi sekali tu kira ngaga tu dulu au nyadi meri besai terima kasih ngagai kita ke meruan duduk deruai dia harap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.